Belanda itu soe di Aceh, ituri di Aceh. Meunan cit ureuëng Amerika, ureuëng Inggris, ituléh bunoe lôn baca surat kabar New York Times peukara peundidikan Aceh. Nyang inan ituléh cit nyan. Peue ituléh inan? The Acehnese are not enervated savages. Awak Aceh nyan kon bansa nyang ka hana, nyang ka putôh urat saraf, nyang hana itong teumike. Tapi ureuëng nyang ceudah lagée na, nyang beuhe lagée na, nyang gagah lagée na, nyang kuasa lagée na. Peue cit takheun ata nyang keu ureuëng Aceh uroe nyoe? Ha, cit takheun. Ureuëng Aceh uroe nyoe nyang meusikap meupeurangui lagée enervated savage, ureuëng nyang biadab, nyang hana itong lé teumike, urat saraf ka biacut, habéh beutôi. Nyang jak teuma-teuma Jawa, ya, kaya rasa, kaya tangah awak Jawa, laén bak ngieng miyueb kaya tangah. Ureuëng Aceh uroe nyoe ipat nanggroe, ka gadôh sifeuet jih, ka gadôh karakter, beupeu hai jeuet kheun han sapeue lé bak Jawa. Dan hai jeuet lawan Jawa lé ka teumakot. Kon lé Tuhan nyang teumakot, Jawa.